Sangko visato varata kana Santiyo samavapa Nagunehene Keha samadhi Anasavata Pranamami Punka Saya daud sama First of all, we have to observe the 8 precepts. These observance of 8 precepts will be for 7 days long in the retreat. As the Buddha taught, the Sila, Samadhi, Panya, Sila is the base, the foundation. On that Sila foundation, we will erect the Samadhi concentration, then Panya will come. Từ thông này lâu rồi à? Từ thưa tam bài khmer chứ? Thưa tam bài khmer dùng sma. Sma tiền. Uka sa mẹ yang phòn tê vị sâu ra khan na ta ya tê sa ra nê na cha ha an thang kya sa ma na ka tang u pao sa thang ye cha mẹ tu tê yam mẹ yam phòn tê vị sâu ra khan na ta ya tê sa ra nê na sa ha thang kya sa ma na ka tang u pao sa thang ye cha mẹ ta tê yam mẹ yam phòn tê vị sâu ra khan na ta ya tê sa ra nê na sa ha thang kya sa ma na ka tang u pao sa thang ye cha mẹ nụ ca hang cát va xây lang tê thạ nô phòn tê bàn na tê pa ta ve ra mẹ ni xây kha pa tang sa ma ti la me atan lia tia lia ve ra mẹ ni xây kha pa tang sa ma ti la me pram me chariya ve ra mẹ ni xây kha pa tang sa ma ti la me mục sa vi tia ve ra mẹ ni xây kha pa tang sa ma ti la me so ra me ra ya ma cha pa ma ta thana ve ra mẹ ni xây kha pa tang sa ma ti la me vì ca la phô cha nia về ra mẹ ni sẽ kha pa tang sa ma ti me này cha ki ta vi so ca tang sa na bia lia con thia vi lê ba na thia ra na mon na vi phu sa na tha na
วิริยะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิโอจาสยนะมหาสยนะวิริยะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมังอัตถังยะสมนากตังปุถทปัญญตังอุปาสัทธังอิมังจารตังอิมังจติวะสังสัมเมติวะอภิเรขตังสัมมาติยามิขยมព្រះករុណាសូមសមាទាននៅឧបោសថដល់សិលដល់ប្រកបព្រមដាក់អង្គ8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ទ្រង់បញ្ញត្តិទុកហើយនេះដើម្បីនឹងរក្សាឲ្យបរិបូរណ៍ប្រតិអស់កាលកំណត់ថ្ងៃនេះនឹងយប់នេះកុសលចូលជាឧបនិស្ស័យធ្វើឲ្យច្បាស់នៅព្រះនិព្វានឯដអនាគតទៅឯមកនោះអ Saranana saha attinga samanangatawa upasita silam dhammam sattukam gatava apamatina sambadita សាធុ Okay, now we're going to start the opening ceremony of meditation retreat here in Phnom Penh, Cambodia. ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលយើងបើកវគ្គកម្មវិធីចម្រើនវិបស្សនានៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនិងប្រទេសកម្ពុជា First of all, I'm teaching the mindfulness-based Vipassana meditation. ជាទូទៅអាត្មាភាពតែងតែបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនា When I went to Europe, they train people mindfulness-based stress reduction. In Europe, mindfulness-based stress reduction. នៅអឺរ៉ុបគេតែងតែបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានដែរតែសតិប្បដ្ឋានដើម្បីកាត់បន្ថយ stress. I met a teacher who trains people mindfulness-based stress reduction program. លោកអាត្មាភាពក៏បានធ្លាប់ជួបជាមួយនឹងគ្រូបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានដែលកាត់បន្ថយ stress នឹងដែរ Actually, mindfulness itself is samatha maganga, samasati. Samasati is a samatha maganga. ពាក្យថា mindfulness ឬថាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងតួសតិហ្នឹងគឺជាអង្គគឺជាអរិយមគ្គមានអង្គ8ដែលជាតួសមថៈ When you practice mindfulness alone, it is just samatha, not vipassana. បើសិនបើយើងបដិបត្តិត្រឹមតែសតិប្បដ្ឋានគឺចម្រើនសតិតែម្យ៉ាងគឺជាសមថៈនៅឡើយ Of course, as the samatha is concentration, meditation, or samatha maganga, we have to base the samatha to develop vipassana. តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយសមថៈនេះសតិនេះឯងគឺជាតួសមថៈក៏ពិតមែនជាតួសមថៈសមាធិឬក៏ជាតួអង្គមគ្គដែលជាសមថៈក៏ពិតមែនតែជាមូលដ្ឋានតទៅដើម្បីឲ្យយើងចម្រើននៅវិបស្សនាបាន In Europe, there's so many countries that they train in the technique of mindfulness-based stress reduction program. នៅក្នុងប្រទេសអឺរ៉ុបភាគច្រើនគឺគេបង្រៀនអំពីសតិប្បដ្ឋានដើម្បីកាត់បន្ថយ stress. Actually, I was invited by Sadhana organization, that means the believer on meditation. អាត្មាភាពក៏ត្រូវបាននិមន្តដោយអង្គការមួយដែលឈ្មោះថា Satya. I had discussed with the teacher who trains this mindfulness-based Vipassana meditation,
And they also see the benefits from the people who practice the technique. អាត្មាភាពក៏ធ្លាប់បានពិភាក្សាវែកញែកគ្នាជាមួយនឹងគ្រូបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានដែលដើម្បីកាត់បន្ថយ stress នោះឯងហើយក៏ឃើញថាលទ្ធផលនៃការបង្រៀនហ្នឹងគឺមានផលអានិសង្សល្អច្រើន Actually, when we practice mindfulness meditation, even we pay attention to your own breath, breathing meditation, it reduces stress, of course. តាមពិតវាជាការពិតណាស់ដែលយើងគណៈដែលយើងកំពុងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទោះបីជាមានការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដែលកំណត់ត្រឹមតែដង្ហើមចេញចូលនឹងក៏ដោយខណៈហ្នឹងក៏យើងកាត់បន្ថយ stress បានបាត់ទៅហើយ It is not just philosophy, but proven by scientists. មិនគាត់នៅមាននៅក្នុងទ្រឹស្ដីទេគឺមានការពិសោធន៍ឃើញផ្ទាល់ដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រផងដែរ But I think the mindfulness-based stress reduction is samatha-based. This is the reason I just want to connect with Vipassana meditation. លោកថាការបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានដោយដើម្បីត្រឹមតែការបង្កាត់ឬកាត់បងឬក៏បន្ថយនៅ stress នោះគ្រាន់តែជាសមថៈនៅឡើយទេដូច្នេះហើយបានជាអាត្មាភាពបង្រៀនភ្ជាប់ទៅដល់វិបស្សនាតែម្ដង This is the reason why I teach the technique mindfulness-based Vipassana meditation. ដូច្នេះហើយបានជាអាត្មាភាពបង្រៀនបច្ចេកទេសដែលហៅថាសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឯង This is the technique that I'm teaching everywhere, wherever I go across the world, including Cambodia. ហើយតទៅនេះគឺជាបច្ចេកទេសដែលជាវិធីសាស្ត្រឬក៏បច្ចេកទេសដែលអាត្មាភាពនឹងបង្រៀនឲ្យញាតិញោមយោគីបច្ចរទាំងអស់ហ្នឹងអាចយល់ពីការបដិបត្តិវិបស្សនាសតិប្បដ្ឋានបាន In my country, this is the same technique I teach my Burmese people. ហើយក៏ដូចគ្នាដែរនៅភូមាក៏អាត្មាភាពបង្រៀនអញ្ចឹងដែរ Now, this is the basic instruction of the technique that you're going to practice here in this retreat. ទាំងនេះគឺជាបច្ចេកទេសដែលអាត្មានឹងបើកបង្ហាញនៅក្នុងកម្មវិធីបដិបត្តិវិបស្សនាសតិប្បដ្ឋានរបស់យើងក្នុងទី This is number 1 title in my presentation. ញញអាចមើលនៅក្នុងslide នេះបានគឺទី1គឺធ្វើម៉េច Is there anything is not clear in the technique that I'm explaining? ញញអស់គ្នាមើលយល់ទេ Now I'm going to explain the second title, the 4 foundations of mindfulness. ចំណុចទី2ចំណុចទី1គឺលំលាយអំពីការណែនាំមូលដ្ឋានគ្រឹះរបស់សតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទី2គឺនិយាយអំពីសតិប្បដ្ឋាន4 They should understand otherwise. Okay. The 4 foundation means ពាក្យថាសតិប្បដ្ឋាន4មានន័យថា in Pali Kaya Vipassana នៅក្នុងភាសាបាលី Kaya Vipassana means មានកាយានុបស្សនា the awareness or mindfulness of the bodily activity. កាយានុបស្សនាគឺការមើលរូបធម៌នៅក្នុងត្រង់រូបធម៌ដែលមាន This is the first one. នេះគឺជាចំណុចទី1 Second, Vedana Vipassana Sthipatthana. ទី2គឺវេទនានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋាន It is awareness or mindfulness of any feeling and sensation. គឺជាការកំណត់ដឹងនៅវេទនាណាមួយត្រង់វេទនាមាននៅ And third, Chaitanya Vipassana Sthipatthana. ទី3គឺចត្តានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋាន Be aware or mindful of mental activities, thoughts, emotion. Yeah, of course, mental activities and thoughts. គឺការកំណត់ដឹងនៅចិត្តត្រង់ដែលចិត្តមាននៅ Chitta. ចិត្តតភាសាបាលី The fourth one is Dhamma Vipassana Sthipatthana. ហើយទី4គឺធម្មនុបស្សនា The awareness of a mental concomitance that is Cetasika. គឺជាការលំអិតទៅលើចេតសិកមួយ
ដែលលោកកំណត់ឈ្មោះថាជាធម្មៈក្នុងទីនេះ Actually, the Dhammanupassana-Satipatthana is the awareness of all the Cetasikas, 52 Cetasikas. But we have to take off 2, Vedana and Sanya. The rest 50 should be mindful of by the technique Dhammanupassana. កន្លែងហ្នឹងគឺព្រះវិភាកទ្រង់កំណត់ប្រើពាក្យថាជាធម្មានុបស្សនាហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើចេតសិកដោយដកវេទនាចេតសិកចេញនិងសញ្ញាចេតសិកចេញអញ្ចឹងវាសេតចេតសិក50ទៀតគឺព្រះអង្គយកមកសំដែងនៅក្នុងពាក្យថាធម្មានុបស្សនា And this is the way that we are learning and practicing here in this retreat. ទាំងអស់នេះគឺជាអ្វីដែលយើងក៏បីសិក្សារៀនសូត្រនិងយកមកបប្រតិបត្តិនៅក្នុងកម្មវិធីបប្រតិបត្តិរបស់យើង Yeah, I want to explain a little bit more because I'm used to teaching this technique for people who are non-Buddhist background. នឹងឲ្យអាត្មាភាពនឹងពន្យល់លម្អិតមួយហើយអ្វីដែលធ្លាប់បង្រៀនភាគច្រើនបង្រៀនតែអ្នកដែលមិនមែនជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនា Of course, I am Buddhist monk. I introduce them. I am Theravada Buddhist monk, but not traditional one. I'm the one who loves this meditation technique and who trains and practice this meditation in the forest. Okay. អាត្មាភាពក៏ចង់ជម្រាបញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទឲ្យយល់ថាឲ្យស្គាល់ដែរថាអាត្មាភាពគឺជាព្រះសង្ឃពុទ្ធសាសនាបែបថេរវាទហើយក៏មិនមែនជាថេរវាទដែលដើរតាមប្រពៃណីរបស់ប្រទេសនីមួយៗដែរគឺជាថេរវាទដែលគោរពតាមគោលការណ៍ការបដិបត្តិរបស់ធម៌ព្រះអង្គហើយរស់នៅក្នុងព្រៃមួយអង្គឯង When you are mindful of the bodily activity, the way that you move, everybody can do it, right? នៅពេលដែលយើងមានសតិរាល់អិរិយាបថដែលយើងធ្វើនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងយើងអាចធ្វើការងារនឹងបានដោយងាយ Particularly the best I like this Kayanupassana-Satipatthana is walking meditation. នៅក្នុងចំណុចរបស់កាយានុបស្សនាទាំងអស់ហ្នឹងវាមានច្រើនចំណុចប៉ុន្តែអ្វីដែលអាត្មាដែលខ្លួនឯងពេញចិត្តនឹងធ្វើជាងគេគឺការអិរិយាបថដើរចង្ក្រម Gachanto va gachanto mi di bhajanati ដោយដែលមានព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងព្រះបាលីថាកិច្ចឆន្ទោវាកិច្ចឆន្ទោមហិ mi di bhajanati. Yeah, this means when you're walking, just pay attention to the touching point of the foot on the ground or on the floor. នៅពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមនឹងឯងគណៈដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាកិច្ចឆន្ទោវាកិច្ចឆាមិតិបជានិមិហ្នឹងគឺមានគណៈដែលយើងកំពុងដើរយើងដឹងថាយើងកំពុងដើរហ្នឹងគឺចំណុចត្រង់ហ្នឹងគឺអាត្មាភាពសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើការដែលយើងប៉ះនឹងផ្ទៃដីដែលយើងកំពុងជាប់ Is there any nurses or doctors here in the audience? លោកថានៅក្នុងចំណោមអ្នកបដិបត្តិយើងមាននរណាជាដុកទ័រជាពេទ្យទេ Is it the only one? Yeah. A doctor or nurse? Oh, this is good. You know, the faster you walk, the better the blood flow through the arteries. This is from the doctor, this is a medical science subject. បាទលោកថាតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់ពេទ្យគឺមានន័យថានៅពេលដែលយើងដើររត់ដោយបានលឿនឈាមហ្នឹងគឺមានដំណើរការទៅបានល្អ In this walking meditation, the Buddha said, Gachanto va gachanto mi di bhajanati. It means when you are walking, just pay attention to walking. នៅក្នុងបាថបាលីដែលព្រះមានពភាកទ្រង់សម្ដែងត្រង់ចំណុចថាកច្ឆន្ទោវាបជានិមិតិបជានិតិហ្នឹងត្រង់ចំណុចបាលីកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យយើងនៅពេលដែលយើងកំពុងដើរព្រះអង្គឲ្យយើងផ្ដោតទៅលើចំណុចដែលយើងកំពុងដើរនឹងឯង The Buddha doesn't say you have to walk fast, you have to walk slow, but he said just pay attention to the walk. ព្រះពុទ្ធអត់បានប្រាប់យើងថាអ្នកឯងដើរឲ្យលឿនឬក៏ដើរឲ្យយឺតទេប្រាប់ថា
đá cầm nọt đăng tròn cả lại đá. You understand? This is a practical approach because when you have to do one walking meditation. Tiếng này cứ chỉ vậy để dương trời sạch xa hay dương trời bạn để bắt nó về để dương đào chẳng còm thà walking It meditation should be này. very clear because it is the practical technique that you have to do here. Tiếng này cứ chỉ vậy để dương trời bạn để bắt chạy sạch. And don't worry, I will leave you alone. I will do together in walking meditation. Còn bà rõm thà thà tục ở nhôm đào này ấy cứ thà nương đào chỉ mùi. So the Buddha doesn't say, this is the point I said, the Buddha doesn't say you have to walk fast, you have to walk slow, but he said just pay attention to or mindful of the walk. Cho nên ta thạ bà lấy lại nâng bà ông ạch bàn bà chạy bạp dương thà dương trời ta đài lươn rồi đài dương nữ tì. Ta bà ông bà chạy bạp thà oi cầm nọt đăng tròn khả nạ đài dương cầm bụng đà. It means you can walk slow or you can walk fast. Mình này thà nè tăng lái ai đà lươn cả bán, đà dư cả bàn. Còn tay trời cầm nọt đăng tròn cả lại đà nụ ai. Why I said that? Some people can argue we have to walk slow. Some people can argue we have to walk fast. But the Buddha said no slow, no fast, but walk in the middle. Nè khá ai bà cài thà trời ta đà lươn. Nè khá thiết thà trời ta đà dư đàm bày ở tam toàn chẳng chẳng cho nó lại nắng cứ prasma sapot mình bàn bà chạy tha ở này đà lươn được đà dưới đây đà tam thọ mặt đà. Because the walking meditation is the best I like. Everywhere I go, I teach this walking meditation. I do the same. Cho nó cứ chỉ vậy để thà phiếp bình chất hay nâng atma có thưa tam nâng. Why I said that? Because in my country, the walking meditation is very slow. They do it very slow, but some people need slow walk. It's okay, they can do it. And some people fast walk, they can do it. We don't need to argue with this slow or fast. Lúc thà này không thể phụ mê vì bởi đà dư dư. Chẳng lẽ là càng nghĩa để vì trời dư, ok, đà dư ở bà bò để. Nè khá tiết càng nghĩa nó vì trời thời lươn và đà dư bị bà bò. Chẳng hay trong đà dư lươn cái đấy, đà dư cái đấy mình chỉ chùm nói xâm khăn đi. This is very good, very much harmonious with even Christian religion. Christian monastery, the Christian priests to do this meditation. It is very harmonious. It doesn't go against any religion, any tradition, any culture. ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងมันជាពាក្យដែលប្រឆាំងនឹងវប្បធម៌ឬក៏ពាក្យនឹងប្រឆាំងនឹងសាសនាណាមួយសូម្បីតែគ្រីស្ទានក៏ដោយក៏អាចដើរអញ្ចឹងបានដែរធ្វើអញ្ចឹងបានដែរ Because in Europe when I was there and the Christian priest invited me to the very famous monastery, the monastery at that time, in that time there are 1,000 Christian monks trained to be missionary. អាត្មាធ្លាប់បានត្រូវបាននិមន្តដោយអ្នកបួសគ្រឹះចូលទៅសម្ដែងធម៌នៅក្នុងវិហារគ្រឹះហ្នឹងគឺមានបរិស័ទប្រហែលជា 1000 នាក់ហើយ missionary for spreading the teaching, the Christian teaching, Christian religion. At the time there are 1,000 monks trained. Okay. មានន័យថាការដែលលោកផ្សាយរីខ្មែរហៅផ្សព្វផ្សាយសាសនាហ្នឹងគឺមានបរិស័ទដែលចូលរួមហ្នឹងចំនួន 1000 នាក់ When he heard this teaching, what I teach, and they invited me to come to teach in this monastery. នៅពេលដែលបានស្ដាប់ការបង្រៀនអញ្ចឹងទៅក៏ភិក្ខុដែលថាអ្នកបួសគ្រឹះហ្នឹងក៏បានអរតនានិមន្តអាត្មាភាពឲ្យជួយបង្រៀនបើកបង្ហាញ That means this walking meditation does not go against any religion, any tradition, any culture. ដូចនេះហើយបច្ចេកទេសដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាឲ្យយើងដើរកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងដើរកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងដើរហ្នឹងវាអត់ជំទាស់ទៅនឹងសាសនាណាវាអត់ជំទាស់ទៅនឹងវប្បធម៌ណាហើយជាតិសាសនាទេ Buddhism
can go against Christianity, but this meditation technique doesn't go anything against any religion. បើយើងប្រើពាក្យថា Buddhism ដែលខ្មែរយើងប្រើពាក្យថាពុទ្ធសាសនាដែលក្នុងន័យថាជាអង្គការមួយជឿជាក់ទៅលើវាទៈណាមួយរបស់ពុទ្ធអាចនឹងខ្ទាស់គ្នាជាមួយនឹងសាសនាដទៃដែលគេថាគេជាគ្រីស្ទៀនឬអីចឹងជាដើមប៉ុន្តែបើសិនបើយើងបង្រៀនបច្ចេកទេសដោយមិនជាប់ពាក្យថា Buddhism នឹងមកគឺវាអត់ខ្ទាស់ទេគឺជាធម្មៈដែលមិនខ្ទាស់ជាមួយនឹងសាសនាណាមួយឡើយ You understand? This is great because this is the point that I'm going to explain. Because we don't have Buddhism Saranam Gacchami. ព្រោះយើងអត់បានសមាទានថា Buddhism Saranam Gacchami ទេ But we have a Dhammam Saranam Gacchami. ព្រោះយើងមានតែពាក្យថាពុទ្ធធម្មំ Saranam Gacchami. You understand? And when you pay attention to your bodily activity, for example, when you're walking, I teach touching point of the foot. Whenever you touch to the floor, to the ground, just pay attention to the point. Okay. ចឹងការដែលយើងដើរចង្ក្រមគឺយើងបដោតទៅលើចំណុចដែលយើងប៉ះនឹងបានហើយ Okay? Yeah. So when you pay attention to the point, you are fully aware of at the present moment. Your mind is not in the past, your mind is not in the future, but just at the present moment. នៅពេលដែលយើងយកចិត្តកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចហ្នឹងគឺចិត្តរបស់យើងនឹងមិននឹកដល់អតីតហើយក៏មិននឹកដល់អនាគតដែរគឺវាស្ថិតនៅក្នុងអារម្មណ៍ដែលជាបច្ចុប្បន្ន The Buddha said, Atita nanwagamiya na pati kinkhe anagatam. This is from another sutta. Atita nanwagamiya na pati kinkhe anagatam. អតីតាំង Atita nanwagamiya អតីតាំងណានវកមយៈ na pati kinkhe anagatam. ណបតិកង្ខេអនាគតាំងនេះគឺជាពាក្យដែលព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងប្រសូតមួយ Paccuppannan cha yudhamma tattha tattha vipassati. បច្ចុប្បន្ន Cha yudhamma. យោ Yudhamma. បច្ចុប្បន្នចយោធម្ម Yudhamma tattha tattha vipassati. តថាវិបស្សតិ It means don't go to the past, don't go back to the future, or don't go to the future, but just fully aware of at the present moment. ដែលមានន័យថាកុំមើលទៅអនាគតឬក៏មើលទៅអតីតគឺផ្ដោតទៅលើបច្ចុប្បន្ននឹងបានហើយ So when you pay attention, when you fully pay attention to the touching point of the foot, you just fully at the present moment. Your mind is not allowed to go, your mind doesn't allow to go to the future, to the past, but you're at the present moment. នៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលយើងកំពុងប៉ះហ្នឹងគឺចិត្តរបស់យើងតាំងនៅក្នុងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នមិនចិត្តរបស់យើងមិនរត់ទៅកាន់អតីតឬអនាគតឡើយ The present moment is the best moment of everyone. Not only Buddhists, not only Christian, not everyone. កន្លែងដែលយើងកំណត់ដឹងចំណុចបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាជាចំណុចដ៏សំខាន់បំផុតសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាមិនមែនសម្រាប់ពុទ្ធសាសនិកឬក៏សម្រាប់គ្រីស្ទានសាសនិកទេគឺសុទ្ធតែជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់មនុស្សទូទៅនឹងឯង Yeah, I just want to request all of you when you are meditating, try to be fully at the present moment. Don't compare what you study out there in the book, because the mind goes off, and when the mind wanders, you cannot focus, you cannot develop your concentration. If there's no concentration, there's no wisdom at all. Okay. លោកថានៅពេលដែលយើងនៅពេលដែលអាត្មាបានបង្រៀនចំណុចត្រង់ហ្នឹងគឺញាតិញោមកំណត់ដឹងតាមនឹងសិនទៅកុំអាលទៅគិតតាមសភៅដែលខ្លួនធ្លាប់រៀនមកយ៉ាងម៉េចព្រោះឲ្យអារម្មណ៍យើងឲ្យចិត្តយើងនឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នបើមិនចឹងទេយើងយកអ្វីដែលយើងធ្លាប់រៀនឬក៏ធ្លាប់គិតមកពីមុនមកគិតហ្នឹងគឺអារម្មណ៍វាអត់តាំងនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នសមាធិវាអត់កើត Sometimes what the body tells is something you don't understand in the book, but the body simply telling you, saying something precise, but in the book it's sometimes complicated. ជាការយើងរៀនតាមសភៅវាធ្វើឲ្យយើងអាចមានអារម្មណ៍ថាវាស្មុគស្មាញក៏
ថាបាននៅពេលដែលយើងមក practice មកបដិបត្តិផ្ទាល់តាមរយៈការដែលយើងពលត្រូវដោយកាយដោយចិត្តយើងផ្ទាល់ខ្លួនឯងនេះគឺវាអាចងាយធ្វើឲ្យយើងយល់ត្រង់ចំណុចដែលរៀនក៏ថាបាន Because it was 2,500 years ago. We were not born there, but we were in this period, in this age. Things are different from the 2,500 years ago and now. បាទព្រោះធម៌ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គសម្ដែងមក2500ឆ្នាំជាងហើយយើងទៅរៀនរបស់ដែលព្រះអង្គសម្ដែង2500ឆ្នាំជាងហ្នឹងគឺអាចមិនងាយឲ្យយើងយល់បានតែអ្វីដែលយើងយល់បានគឺមានន័យថាយើងរៀនហើយយើងបដិបត្តិផ្ទាល់ខ្លួនយើងនេះយើងអាចឃើញដល់ជាក់ស្ដែង So I just want to request again, when you are meditating, please listen to what your mind is telling you, what your body is telling you, what your feeling is telling you, what your cetasika is telling you. ចឹងនៅពេលដែលយើងបដិបត្តិអាត្មាភាពចង់ឲ្យញាតិញោមនៅតាំងនៅក្នុងអារម្មណ៍របស់សតបដ្ឋាននឹងឯងគឺមានន័យថាអ្វីដែលកាយលោកប្រើពាក្យថាកាយដែលប្រាប់យើងកាយមិនអាចប្រាប់យើងទេតែគាត់ថាលោកប្រើពាក្យថាកាយប្រាប់យើងមានន័យថាយើងកំណត់ដឹងអារម្មណ៍របស់កាយានុបស្សនានឹងឯងហើយនឹងវេទនានុបស្សនាចិត្តានុបស្សនានិងធម្មានុបស្សនាដែលជាតួចេតសិក You understand? Don't go back too often to the book, but listen to what your body is telling, what your feeling is telling, what your mind is telling, what your third thought is telling, what your cetasika is telling. លោកថាកុំនឹកដល់សិភៅនឹកដល់អ្វីដែលវាមាននឹងឧបមាថាចម្រើនកាយានុបស្សនាអ្វីដែលអារម្មណ៍របស់កាយានុបស្សនាកើតឡើងហ្នឹងគឺមើលតែហ្នឹងទៅហើយអារម្មណ៍របស់ចិត្តតានុបស្សនាវេទនានុបស្សនានិងចិត្តតានុបស្សនានិងធម្មានុបស្សនាហ្នឹងឯង Practical approach is you have to observe whatever rises and passes away, and I will teach you everything completely. Don't worry. បាទគឺយើងមើលអាការៈដែលវាប្រកបឡើងក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអាត្មាភាពនឹងបង្រៀនញាតិញោមទាំងអស់ត្រង់ពាក់ព័ន្ធនឹងចំណុចទាំងអស់នេះ Because I have spent more than 20 years in the forest ekachari. អាត្មាភាពបានចំណាយពេលជាង20ឆ្នាំនៅក្នុងព្រៃតែមួយអង្គឯងដែលភាសាបាលីគេហៅថាអេកចារី Can you imagine what I'm doing in the forest for 20 years long while eating one meal, holding no money? ញោមអាចសម័យមើលតិចមើលមនុស្សដែលរត់ទៅនៅព្រៃ20ឆ្នាំហើយឆាន់បាយមួយពេលហើយនឹងអត់មានលុយដៃទេ Can you imagine what I'm doing in the forest 20 years long? What are you doing there? សួរថាទៅធ្វើអីគេនៅក្នុងព្រៃហ្នឹង Is there any question? No? មានសំណួរទេញោមមានសំណួរថាទៅធ្វើអីគេក្នុងព្រៃ You know, 20 years of this practice is very harmonious with the different people across the world, from Asia to Europe and America. លោកថាការដែលលោកបដិបត្តិមកឯងដែលរស់នៅក្នុងធម៌ដោយសតបដ្ឋានហ្នឹងវាជាជីវិតដ៏មានសុខដុមរមនាបំផុតហើយអាចជួយផ្សព្វផ្សាយទៅធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងទូទាំងអាស៊ីអឺរ៉ុបដល់អាមេរិកទៀត I have studied these all the books for 10 years long and teach 3, 4, 5 years and go to the forest and practicing for 20 years long. អាត្មាភាពបានរៀនបរិយ័តហ្នឹង10ឆ្នាំហើយក្រោយពីរៀនបរិយ័ត10ឆ្នាំហ្នឹងគឺបានបង្រៀនខ្លះបានបង្រៀនបរិយ័តខ្លះបន្ទាប់ពីហ្នឹងក៏សម្រេចចិត្តទៅបដិបត្តិនៅក្នុងព្រៃម្នាក់ឯង And the words alone are not wisdom. You can read all the Pali, the words from the Buddha, but you have to put into practice. អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរៀនព្រះបរិយ័តឬក៏ហៅរៀនធម៌របស់ព្រះអង្គហ្នឹងតាមរយៈមេរៀនបានបន្ទាប់ពីហ្នឹងទៅក្រោយពីរៀនហើយដាច់ខាតត្រូវតែយកទៅបដិបត្តិ The Buddha's teachings, of course, very sweet whenever you learn. Even one word makes my heart exciting to know. But it doesn't work as long as you do not practice it. ពាក្យរបស់ព្រះអង្គមួយពាក្យហ្នឹងសែនពីរោះក្រៃតែបើសិនជាពាក្យដ៏សែនពីរោះហ្នឹងបើយើងអត់យកមកដាក់ដើម្បីបប្រតិបត្តិឲ្យឃើញផ្ទាល់ទេក៏វាអត់ន័យដែរ You understand?
For example, when you are angry, the scientist says that anger eats your immune system. ហើយដូចដែលនៅពេលដែលយើងកំពុងខឹងហើយតាមវិទ្យាសាស្ត្រតាមពេទ្យគេនិយាយថាអាហ្នឹងវាជា immune system ជា Sometimes the doctor can do must know very clearly. Do you understand? When you are angry, that anger eats your immune system. That scientist said. But the Buddha's teaching is true. When you are angry, you feel burn inside. You are not happy anymore. នៅតាមវិទ្យាសាស្ត្របាននិយាយថានៅពេលដែលយើងខឹងគឺអាកំហឹងរបស់យើងនឹងបានចូលទៅបំផ្លាញ immune system របស់យើងតែប្រពុតគាត់និយាយដូចគ្នាដែរតែប្រពុតប្រើថានៅពេលដែលយើងខឹងគឺទោសៈនឹងបានដុតហត្ថយវត្ថុរបស់យើង Of course, when you listen to anger, when you are angry, of course, I'm a burning. So sweet to listen. But as long as you do not put it into practice, how can you understand correctly? Okay. អញ្ចឹងកន្លែងចំណុចទៅហ្នឹងគឺយើងតើតែយើងដឹងបានយើងអាចយកទៅចម្រើនឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាន The good thing is scientist says when you are angry that your anger eats immune system. It means no benefit at all when you are angry. នៅពេលដូចដែលពេទ្យបាននិយាយអញ្ចឹងនៅពេលដែលកំហឹងនឹងកើតឡើងគឺបានដុតបំផ្លាញនៅ immune system របស់យើងអញ្ចឹងសួរថាវាមានន័យអីទេវាអត់មានន័យអីទាំងអស់ So the Buddha said you have to reduce anger, you have to cut off your anger, you have to uproot your anger. So sweet. These two things are very similar now in these days. Science and Buddha's Dharma. វិទ្យាសាស្ត្រក្តីពុទ្ធសាសនាពាក្យបង្រៀនរបស់ព្រះអង្គក្តីគឺនិយាយកន្លែងចំណុចត្រង់ហ្នឹងដូចគ្នាបេះបិទដោយសារព្រះអង្គឲ្យកាត់បន្ថយនៅកំហឹងទោសៈឬក៏ឲ្យធ្វើឲ្យវាគេថាដោយវិខមបរៈបហានធ្វើឲ្យវាស្ងប់ទៅឬក៏កាត់វាដោយសមុច្ឆេទ What I'm interested in is this, because the Buddha's teaching becomes the Dharma. I don't want to say Buddhism because Buddhism is religion, of course. The Dharma is not religion. អ្វីដែលអាត្មាចង់និយាយពាក្យថា Buddhism នឹងវាមិនមែនជាដូចខ្មែរយើងថាជាពុទ្ធសាសនាទេអ្វីដែលអាត្មាចង់និយាយគឺធម្មៈ Why I said that Buddhism is religion? Religion goes by faith. But Buddha Dharma goes by understanding. ពាក្យថា Buddhism ពាក្យថាដែលខ្មែរយើងប្រែថាពុទ្ធសាសនាហ្នឹងណាពាក្យថា Buddhism ហ្នឹងវារត់ទៅរកភាពជាអង្គការមួយដែលជឿទៅលើដែលជាមានជំនឿរត់ទៅរកការជឿតែបើសិនជាធម្មៈវារត់ទៅរកបញ្ញាគឺការត្រាស់ដឹងការយល់ So Buddhism goes with its people who believe in it. Christian goes with its people who believe in it. It means religion goes by faith. កាលណាយើងនិយាយពាក្យ Buddhism គឺមានរត់ទៅរកជំនឿអញ្ចឹងហើយអ្នកណាដែលដើរតាម Buddhism គឺជឿ Buddhism អញ្ចឹងទៅអ្នកណាដែលជឿ Christian ក៏រត់ទៅតាម Christian អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងវាទៅដោយជំនឿវាមិនមែនទៅដោយបញ្ញា You understand? So when you understand this, see the Buddhism itself is religion. It's restricted, right? The Dharma is not restricted, open to everyone, open to all. បើធម៌វិញគឺអាចយកទៅប្រើឬបើកចំហដល់មនុស្សទូទៅទាំងអស់ស្មើគ្នាតែបើនិយាយដោយពាក្យថា religion ពាក្យថា religion ដែលគេកំណត់សម្គាល់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានការកំណត់ដាក់មានដែនកំណត់ This is the reason I often said even in Europe we don't have Buddhism Saranam Gacchami but we have a Dhammam Saranam Gacchami. ដូច្នេះហើយបាទអាត្មាកាលទៅអឺរ៉ុបហ្នឹងអាត្មាអត់និយាយពាក្យថា Buddhism សារណង្កេឆាមិទេខ្ញុំសូមដល់នៅ Buddhism អត់មានទេ Do you understand this? Do you understand មានតែពាក្យថាធម្មង្សារណង្កេឆាមិ Do you understand? Do you use to say Dhammam Saranam Gacchami or Buddhism Saranam Gacchami? សួរថាញោមធ្លាប់សូត្រថាធម្មង្សារណង្កេឆាមិឬសូត្រថា Buddhism សារណង្កេឆាមិ Sadhu, sadhu. Sadhu.
This is my sad. I'm really tired to talk like this because there's so many people engaged in restricted in the name of Buddhism, but they don't open to other people. មនុស្សភាគច្រើនគឺដោយសារជាប់លើឈ្មោះថា Buddhism ខ្ញុំជាអ្នកជាពុទ្ធសាសនិកអីហ្នឹងគឺมันអាចបើកចំហបេះដូងហ្នឹងដល់មនុស្សទូទៅបានទេ So when you open by the Dharma, you can be everyone. You can see everything equal. ប្រសិនបើយើងសម្លឹងដោយភ្នែកគឺធម៌មានន័យថាគ្រប់គ្នាទាំងអស់ស្មើគ្នាអត់មានអីទេ So Dharma treats everyone up as you are Christian, you are Buddhist, no matter. Dharma treats all of us the same. មានន័យថាព្រះធម៌ហ្នឹងបំរើសេវាកម្មយើងដូចគ្នាទាំងអស់មិនថាអ្នកឯងដាក់ឈ្មោះថាជា Christianity ឬក៏ Buddhism អីទេគឺស្មើគ្នាទាំងអស់ For example, the Dharma anger is called Dharma, Cetasika Dharma. That Dharma is the same to everyone. ដូចពាក្យថាខឹងឬក៏ទោសៈពាក្យថាទោសៈនេះគឺជាតួចេតសិកអញ្ចឹងជាតួចេតសិកដែលស្មើគ្នាទាំងអស់មិនពាក់ព័ន្ធថាអ្នកឯងនឹងពុទ្ធសាសនិកឬក៏គ្រីស្ទានទេ When I was in Europe, when I was talking about this Dharma in Christian monastery, they said, Pope is the same. នៅពេលអាត្មាភាពបាននិយាយនៅក្នុងវិហារគ្រឹះនៅអឺរ៉ុបហ្នឹងគឺអញ្ចឹងលោកដែលជាអ្នកបួសគ្រីស្ទានហ្នឹងក៏យល់ថាអញ្ចឹងស្ដេចបាបជន់ពលដូចតែគ្នា Do you think a Pope is different from you or you are different from Pope? I'm just talking this Dharma in the Christian monastery. They said Pope is the same. Of course that anger treats Pope the same. We are the same. បាច់ប្រែស្រាប់បានមានន័យថាស្ដេចបាបជន់ពលដែលអ្នកគេសម្គាល់ថាអស្ចារ្យអីហ្នឹងគឺពេលកើតទោសៈមកវាដូចតែគ្នាទេដូចតែលោកធម្មតាដែរអញ្ចឹងដូចលោកគ្រីស្ទានធម្មតាដែរ To look the Dharma, you don't need to prove. It's proven. It's proven by itself. យើងមិនបាច់ចាំទៅរកផុសតាងអីបញ្ជាក់ពីរឿងហ្នឹងទេគឺធម្មៈនឹងឯងជាអ្នកបញ្ជាក់ផុសតាងនឹងដោយខ្លួនឯង Do you believe that anger is different from a dog? ថាជឿថាពេលមនុស្សកើតទោសៈហ្នឹងខុសគ្នាពីឆ្កែ Or maybe our anger is different from dog or dog anger is different from us? ឬក៏ថាឆ្កែខឹងនឹងមនុស្សខឹងនឹងខុសគ្នាមែន The same. This is what I like to share with all of you because the Dharma is really true. This is the reason it is called universal truth. ដូច្នេះហើយបានជាធម្មៈហ្នឹងគេហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា universal truth មានន័យថាគឺជាសច្ចភាពសកល So if you give a book, maybe little book Sangaha to Pope, it will be difficult to understand, right? Abhidhamma Sangaha, little one, give to the Pope, he will say, what is this? This is not my religion, probably. ផ្សិនមកយកសភៅអភិធម្មសង្ឃៈបល័យនឹងទៅឲ្យស្ដេចបាបជន់ពលអានប្រហែលជាស្ដេចបាបជន់ពលមិនទទួលទេដោយសារជាប់ឈ្មោះថាអានឹងបោះពុទ្ធ But when I said, Pope, if you are angry, your anger is different from me or not? He will say the same. តែបើសិនបើអាត្មាទៅនិយាយថាពេលបបស្ដេចបបខឹងឬអាត្មាខឹងហ្នឹងដូចគ្នាអត់ច្បាស់ជាឆ្លើយថាដូចគ្នាហើយ So the Dharma in the book Abhidhamma Sangaha, it is difficult to understand sometimes, but the Dharma inside yourself is very easy to understand. ចឹងធម៌ដែលយើងរៀននៅក្នុងកាពីអភិធម្មសង្ឃៈហ្នឹងអាចនឹងពិបាកយល់ប៉ុន្តែបើសិនបើយើងមកមើលនៅក្នុងខ្លួនយើងវិញងាយយល់ So you understand this Dharma the same to everyone? So there's no need to explain I'm Buddhist, no need to explain I'm a Christian, no need to explain I'm Muslim, but we are the same. ចឹងហើយបើសិនបើយើងមើលដោយភ្នែកពធហ្នឹងគឺយើងស្មើគ្នាទាំងអស់យើងចង់ថាជាពុទ្ធសាសនិកក្តីចង់ថាជាគ្រីស្ទានក្តីថាអីថាទៅនឹងអត់បញ្ហាទេ So no need to explain I'm a Cambodian, no need to explain I'm Burmese, we are the same anyway. Just in the name we are different, but reality, Paramattha Dharma, the same. Okay. លោកថា
ដោយបរមត្ថធម៌យើងទាំងអស់គ្នាដូចគ្នាទៅបីយើងចែកថាខ្ញុំជាខ្មែរខ្ញុំជាមានម៉ាឬក៏អីក៏ដោយញែករកការពិតទៅឃើញរបស់ពិតគឺជាបរមត្ថធម៌ When I was in Singapore 2018 for after Cambodia, I came here 2017 in Dr. Govin's home. After here, I went to Singapore for teaching. កាលពីឆ្នាំ2017អាត្មាភាពធ្លាប់បានមកកម្ពុជាម្ដងបន្ទាប់ពីហ្នឹងក៏ទៅសិង្ហបុរី2018 In Singapore, I asked, can you exist without Christianity? អាត្មាសួរពួកនៅសិង្ហបុរីដែលមកបប្រតិបត្តិធម៌នោះថាតើអ្នកអាចរស់នៅដោយមិនបាច់ដាក់ឈ្មោះថា Christianity បានទេជា Christian បានទេ What about you? មិនដែរចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាមិនដាក់ឈ្មោះថាពុទ្ធសាសនិកព្រោះបានទេ Yes, they say the same. No? Can you exist without Christian? Can you exist without Buddhism? They say yes. Because why do you need that religion then? ចឹងសួរថាយើងចាំបាច់ទៅដាក់ឈ្មោះថាអញ្ចឹងធ្វើអី So what I want to say is Buddhism is not existing, but the Dharma is existing. អ្វីដែលអាត្មាចង់និយាយពាក្យថា Buddhism ដែលជាតួបញ្ញត្តិវាអត់មានដែលវាទូមានពិតប្រាកដនោះគឺជាតួធម្មៈ This is the reason we say Dhammam Saranam Gacchami. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាពោលថាមានតែពាក្យថាពុទ្ធធម្មងសរណង្គច្ឆាមិទេ But I ask another question, can you exist without mind and matter, nama rupa? សួរថាតើញោមអាចរស់នៅបានដោយមិនមាននាមធម៌រូបធម៌ទេ Right. Without nama rupa, how can we exist? Right? This nama rupa is totally, completely, perfectly taught by the Buddha. នេះហើយគឺជាធម្មៈដែលជានាមធម៌និងរូបធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានបង្រៀនឲ្យយើងស្គាល់ដោយទាំងមូលទាំងស្រុងឡើងយ៉ាងល្អឥតខ្ចោះ Look all over the world. Everyone is nama rupa. No Christian, no nothing, but we are all nama rupa. យើងមើលទាំងអស់គ្នាទៅនៅក្នុងពិភពលោកយើងនេះមានតែនាមនិងធម៌និងរូបធម៌តែប៉ុណ្ណោះគ្មាន Buddhism គ្មាន Christianity អីទេសុទ្ធតែជារបស់ដែលមានមែនតើគឺជានាមធម៌និងរូបធម៌ Nama rupa is Dhamma completely, perfectly, nicely taught by the Buddha. នាមរូបៈគឺជាធម៌ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញទ្រង់បង្រៀននឹងយ៉ាងល្អឥតខ្ចោះ So he is nama rupa, I am nama rupa. In Paramattha Dhamma we are no different at all. ដូចជាម្នាក់នេះគឺជានាមរូបអាត្មាភាពក៏ជានាមធម៌និងរូបធម៌ដែរចឹងវាអត់មានអីខុសគ្នាសោះ Do you agree? Good. So this nama rupa taught by the Buddha, but we don't need this nama rupa to update by religion, but we need to update this nama rupa by practicing moral quality, sila, samadhi, panya. ដើម្បីនឹងគេថា upgrade ឬក៏ធ្វើឲ្យនាមរូបៈនឹងคล้ายជានាមរូបធម៌ដ៏ប្រសើរឡើងមិនមានវិធីសាសនាដែលត្រូវ upgrade ដោយឈ្មោះថាសាសនានេះសាសនានោះទេមានតែវិធី upgrade ឬក៏ថាធ្វើឲ្យល្អឡើងនឹងដោយការចម្រើនសិលសមាធិបញ្ញាប៉ុណ្ណោះ Even if someone is Buddhist called, but if he or she has no sila, no samadhi, no panya, how can we respect? អូខេទោះបីអ្នកនឹងចោះឈ្មោះថាខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនិកក៏ដោយបើសិនបើអត់មានសិលអត់មានសមាធិអត់មានបញ្ញាសួរថាយើងអាចគោរពបានទេ So all the sila, samadhi, panya is included in the eightfold noble path, the way that I'm teaching. ហើយពាក្យថាសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងអរិយមគ្គមានអង្គ8ដែលអាត្មាភាពនឹងបង្រៀន The eightfold noble path is right understanding, samma deity, right speech, the right act, right thought, samma sankappa. Can you say it? Right, the dhamma samma deity, samma sankappa. អាចថាបានដែរអរិយមានអង្គ8ទី1គឺអីគេសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈ
ชับไปแต่งาตารุคมโลก มาจำท่าตามโลกเลยจำเลย ชับไปเลยตารุคมโลกเลย มา អូនញីអង្គសុញី លោកថាឲ្យសូត្រឲ្យស្មើគ្នាទាំងអស់សូត្រសំតោះសូត្រអស់គ្នាសម្មាទិដ្ឋិសម្មាសង្កប្បៈសម្មាវាចាសម្មាកម្មន្តៈសម្មាអាជីវៈសម្មាយាមៈសម្មាសតិសម្មាសមាធិ sadhu and I feel really sadhu លោកថា when I hear that eightfold noble path I really feel sadhu the way that I'm teaching and you're going to practice is this eightfold noble path so called magga sajja អាត្មាមានអារម្មណ៍ថាសាធុមែនតើណាមិនមែនសាធុគាត់ថាតែមកទេគឺឮពាក្យហ្នឹងគឺសប្បាយព្រោះពាក្យហ្នឹងគឺជាមគ្គសច្ចៈ So how the Dharma is beautifully taught by the Buddha. If you know the Dharma, everybody can accept. If you just talk about Buddhism, Christian will deny, Muslim will deny, and other religions will deny. But when you talk about the Dharma, nobody can deny. បើសិនបើយើងនិយាយពាក់ព័ន្ធពធគឺគ្មានសាសនាណាមួយអាចមកបដិសេធបានទេតែបើយើងនិយាយថាយើងជាពុទ្ធសាសនិកឬក៏ Buddhism ហ្នឹងពុទ្ធសាសនាដែលយើងប្រែពាក្យហ្នឹងគឺមានគេបដិសេធបានតែបើនិយាយថាជាធម្មតាអត់អាចនរណាមួយមកបដិសេធបានទេមិនថាអ្នកឯងជាគ្រីស្ទានមិនថាអ្នកឯងជាមូស្លីមអីទេគឺមិនអាចបដិសេធបានឡើយ Do you agree? Yeah. This very happy to hear this if you understand because this is the way that we should exist. Otherwise it means we are not rejecting Buddhism, but Buddhism is one of the religion, of course, but we have to come out of that Buddhism to reach the state of Dharma, the state of Dharma. និយាយចឹងយើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសបដិសេធ Buddhism ទេប៉ុន្តែចង់បញ្ជាក់ថាកុំជាប់ត្រឹមតែផ្លាកសញ្ញាថា Buddhism ចូលឲ្យដល់ធម៌ពិតរបស់ព្រះអង្គនោះទើបជារបស់ប្រសើរ Do you understand? So when we reach the state of Dharma, we love everyone, Buddhism included. We don't hate anyone because we know everyone is the same. បើសិនបើយើងចូលដល់សភាវៈគឺធម៌ហើយយើងអាចស្រឡាញ់មានមេត្តាចំពោះមនុស្សបានគ្រប់គ្នានៅក្នុងនោះក៏មានពុទ្ធសាសនិកជនដែរ So we have to upgrade this mind and matter wherever you are, in which religion or which monastery you are. But we have to update this mind and matter by Sila Samadhi Panya. ចឹងយើងត្រូវការ update ខ្លួនយើងនឹងដោយសិលសមាធិបញ្ញា To update this Sila Samadhi with this body with the Sila Samadhi Panya, we have to follow the eightfold noble path. ដើម្បី update ខ្លួនយើងឲ្យល្អនឹងកើតលួនណាតែយើងទៅតាមសិលសមាធិបញ្ញាហើយសិលសមាធិបញ្ញានោះឯងគឺជាតួអ្នកមានអង្គ8នោះ In my understanding, for 20 years practicing in the forest this meditation, without following the eightfold noble path, we are not the following the Buddha's teaching. តាមការយល់ឃើញការសិក្សារបស់អាត្មាហើយការបប្រតិបត្តិនៅក្នុងព្រៃ20ឆ្នាំនោះបើសិនបើទៅដោយមិនដើរតាមមាគ៌ារបស់ព្រះអង្គគឺអរិយមានអ្នកមានអង្គ8ទេគឺមិនអាចទៅរួចទេ Do you understand? ជីវិតខ្លួនឯង So, look, I said earlier, anger is Dharma, right? When you look at in Abhidhammata Sangaha, you will be probably complicated when you are angry, you have to put this mind, this feeling, then you feel complicated. How many mental concomitants are in the anger? ចឹងបើសិនបើយើងមើលនៅក្នុងសភៅអភិធម្មតសង្ឃៈអាចធ្វើឲ្យយើងស្មុគស្មាញច្រើនតែបើសិនតែយើងមើល anger ដែលវាកើតទីទោសៈដែលវាកើតទោសៈដែលវាកំពុងកើតក្នុងខ្លួនយើងវាងាយក្នុងការមើល You understand? Some people can leave this book, it's too much for me, I can't understand, I'm running away. អ្នកខ្លះអាចយល់ឃើញថាសភៅនិយាយច្រើនអញ្ចឹងឈប់រៀនមកហ្នឹងមិន But when you learn that anger inside yourself, those kind of mental concomitant citasikas are there. If you observe that anger, they all are there, but they are not lasting long. It comes and goes, it rises and passes away. អញ្ចឹងដល់ពេលយើងស្គាល់តាមរយៈការបប្រតិបត្តិការមើលខ្លួនយើងទៅទោសៈនឹងវាកើតហើយដោយសារវាខ្លួនវានឹងវាជាតួអនិច្ចធម៌
និច្ចតាធម៌ធម៌អត់ទៀងមានន័យថាគាត់វិការថាវាទៅវិញហើយវាអត់នៅយូរទេ Modern science supports this Buddha's teaching. Modern science said, if you are angry, that anger eats your immune system. Even if you are Pope, doesn't matter. If you're a Christian priest, Buddhist monk, no matter. It eats your immune system. អញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រថាប្រសិនបើយើងកើតទោសៈហ្នឹងគឺវាបំផ្លាញ immune system របស់យើងមិនថាអ្នកឯងជាស្ដេចសាសនាគ្រឹះឬក៏ជាអ្នកបួសធម្មតាទេគឺតែកើតទោសៈហើយគឺវាទំពាស៊ីនៅ immune system របស់ខ្លួនហ្នឹង So when science cannot have a remedy or science cannot have antidote or the way how to heal that anger, but the Buddha teaches the way how to stop that anger. តែពេទ្យមិនអាចរកវិធីឃើញដើម្បីកម្ចាត់ទោសៈនឹងបានទេតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានវិធីដើម្បីកម្ចាត់ទោសៈនឹងបាន This is the reason why science supports meditation completely, perfectly, beautifully. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទទួលស្គាល់ថាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងគឺជារូបមន្តដ៏ល្អបំផុតសម្រាប់កម្ចាត់នៅទោសៈ So now I'm going to connect again this topic, the four foundations of awareness, Kaya Vipassana. I started walking meditation. តិចទៀតអាត្មានឹងភ្ជាប់ជាមួយនឹងកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានពាក់ព័ន្ធនឹងការដើរចង្ក្រម So when you are walking, the Buddha said you just pay attention to the walk. We don't know where to focus when you have to pay attention to the walk because we don't know which point we have to focus. បាទនៅពេលដែលយើងដើរចង្ក្រមហ្នឹងយើងអាចអត់ដឹងថាយើងត្រូវផ្ដោតទៅលើចំណុចត្រង់ណានៃការដើរចង្ក្រម This is the reason I said when you are walking, just pay attention to the touching point of your foot to the ground. នឹងហើយគឺជាចំណុចដែលអាត្មានិយាយដដែលថាពេលដែលយើងដើរហ្នឹងឲ្យកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលជើងរបស់យើងហ្នឹងទៅប៉ះនឹង So there's no problem whether you walk fast, whether you walk slow, it depends upon you. បាទវាអត់សំខាន់ត្រង់ថាញោមដើរលឿនឬដើរយូរទេពីពាក់ព័ន្ធលើញោមខ្លួនឯងហើយពាក់ព័ន្ធទៅត្រង់ថាយើងកំណត់ដឹងតាន់អត់តែប៉ុណ្្នឹងបាន Because some people, for example, a pain in the knee or pain in the back, they will be probably difficult to walk fast. ឧទាហរណ៍ដូចអ្នកខ្លះទៅគាត់ឈឺជង្គង់ឬក៏គាត់ឈឺឈឺឆ្អឹងខ្នងអីហ្នឹងគាត់មិនអាចដើរលឿនបានទេ So they can do slowly. អញ្ចឹងគាត់អាចដើរតិចយឺត And some young people very active, they will be bored, like me when I was young, walking meditation. Slowly I feel bored, walking and sleeping at the same time. គឺថាកាលលោកនៅក្មេងធុញហ្មងដើរយឺតធុញអញ្ចឹងមានអារម្មណ៍ធុញទ្រាន់ចា So young people very active and enthusiastic, they need to walk faster. គឺថានៅក្មេងកម្លាំងនៅគ្រប់គ្រាន់យើងត្រូវការដើរលឿន Do you understand? Whether you walk slow or fast, but attention should be added at the touching point of your foot to the ground. អញ្ចឹងដើរលឿនឬក៏ដើរយឺតមិនមែនជាចំណុចសំខាន់ទេសំខាន់គឺត្រង់ថាមានសតិតាមកំណត់ដឹងតាន់ចំណុចដែលប៉ះនោះអត់ Then look here, the scientist said the faster you walk, the better your blood flow through the artery. អូខេដោយដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របាននិយាយដែរគឺថាកាលណាដើរលឿនធ្វើឲ្យសម្ពាធឈាមរបស់យើងនឹងដើរល្អ So when the blood flow through the artery very well, you have no problem with the cardiovascular. Maybe the doctor can understand better than I do. លោកថានៅពេលដែលឈាមវារត់ល្អទៅវាធ្វើឲ្យយើងបាទធ្វើយើងអី Cardiovascular. អូខេពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងទៅឲ្យពេទ្យនិយាយ She understands much better than I do, because this is really great teaching. This is the way that I like very much. នេះគឺជាមេរៀនដ៏អស្ចារ្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូច្នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាភាពនឹងពេញចិត្តជាខ្លាំង There's so many things that I will tell you in this 7-day retreat.
walking meditation at the same time, when you are paying attention to the touching point of your foot, there's no anger at all. នៅពេលដែលចិត្តយើងកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលប៉ះនោះគឺវាអត់មានទោសៈណាកើតទេ Is it possible to be angry when you are seriously paying attention to the touching point of your foot? នោះថាទោសៈអាចកើតដែរនៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលកំពុងប៉ះហ្នឹង Is it possible? មានទោសៈកើតទេ No Yeah, it's not possible. And then that anger is removed. ក្នុងកន្លែងហ្នឹងឯងគេហៅថាទោសៈត្រូវបានកម្ចាត់ So scientists doesn't know this. This is the reason that they come back to the meditation way. This meditation is scientific, they said. ពួកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រអត់ដឹងអាហ្នឹងទេអញ្ចឹងហើយបានអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របានស្រាវជ្រាវឲ្យត្រឡប់មករកការបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលត្រឡប់មកកាន់ការបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងបានឃើញចំណុចដែលត្រូវកម្ចាត់ទោសៈហ្នឹង So this is very practical approach how to remove that anger from our mind. នេះហើយគឺជាហៅpractical approach មានន័យថាជាវិធីសាស្ត្រជាក់ស្ដែងវិធីសាស្ត្រជាក់ស្ដែងដើម្បីកម្ចាត់ទោសៈ So this meditation is not religious practice or performance, but it is scientific method. អញ្ចឹងហើយការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងវាមិនមែនជាវិធីសាស្ត្រឬក៏បច្ចេកទេសរបស់សាសនារបស់ពាក្យថា religious អង្គការណាមួយទេវាជាវិធីសាស្ត្រឬក៏ជាអ្វីដែលអាចត្រូវកំណត់ដឹងបានទទួលស្គាល់បានដោយពិតប្រាកដដោយ science ហ្មងដោយវិទ្យាសាស្ត្រ Do you understand? Great. I'm happy to you understand. So when you are paying attention to the point that anger is removed properly, នៅពេលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចប៉ះនឹងឯងគឺទោសៈត្រូវបានកម្ចាត់ So it means anger is removed, tatanga maganga. នៅពេលដែល Tatanga maganga. នៅពេលដែលទោសៈនោះត្រូវបានកម្ចាត់ភាសាបាលីគេហៅតតង្គបហាន So when you see the anger is removed, are you afraid of hell? នៅពេលដែលយើងមិនមានថាយើងត្រូវខ្លាចនរកទៀតទេ So if you really afraid of that hell, please follow this meditation instruction. Then hell close the door. លោកថាប្រសិនបើខ្លាចនរកទេគឺដើរតាមមាគាបដិបត្តិហ្នឹងទៅទោសៈអត់កើតទេកាលណាទោសៈអត់កើតនរកបាត់ទ្វារហើយ But because this, you know what you learn Abhidharma, one is teaching you Abhidharma, that anger is opening and constructing the area of the hell, the country of the hell, kingdom of the hell. ដោយដែលលោកវណ្ណៈបានបរៀនអភិធម្មដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលយើងរៀនអភិធម្មទៅមានន័យថាយើងកម្ចាត់បងនៅអាណាចក្រនរុ So according to the Buddha, I said often, even in the West, I said often, according to the Buddha's science, not Buddhism. According to the Buddha's science, anger is removed because it opens very often that kingdom of hell. មានន័យថាលោកប្រើពាក្យថាមិនមែនលោកមិនប្រើពាក្យ Buddhism ទេលោកប្រើពាក្យថា Buddhist science ហ្នឹងគឺបើយើងប្រែថាវិទ្យាសាស្ត្រពុទ្ធវិទ្យាសាស្ត្រពុទ្ធនឹងកាលណាយើងបានយល់ពីវិទ្យាសាស្ត្ររបស់ពុទ្ធនឹងហើយគឺហៅដែនដីនរកដែនដីនរកនឹងត្រូវបានបិទទ្វារហើយ So according to the modern science, they don't know how to remove that anger, but they know that anger eats immune system. ពួកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របច្ចុប្បន្នគេហៅពួកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យហ្នឹងគាត់អត់ដឹងវិធីដើម្បីកម្ចាត់ទោសៈទេតែគាត់ក៏ដឹងថាទោសៈកើតឡើងនោះគឺបានបំផ្លាញនៅប្រព័ន្ធការពារសរីរាង្គកាយហ្នឹង This anger is terrible not only to Buddhist people but also everywhere.
โตสะนึงไอเวียกูไอคลาดนะเหมือนแปะปอนแต่พระพุทธศาสนาหมวยเตคือตูเตอร์การนาเมียนโตสะนึงหายคือเจรบอกกูไอคลาดเอาสัตว์โลกตูเตอร์นึงมอง Look, there are a lot of killing situations everywhere across the world. That killing situations is actually caused by anger. นิยมเคยให้การกลับสำรับเนี่ยเลยพิภพโลกสอบไงนึงเหมือนกลับสำรับเลยไอ้ที่คือโตสะนึงไง So that anger creates hell, not after death, but here and now. ลูกท่าแองเกอร์นั่งจะเนี่ยบังการในทานในนรกนึงไอ้ให้มาจันตมือไอ้ชายที่คือโครงปัจจุบันนั่งแต่มาดอก So there are so many people suffer by killing in Afghanistan and even United States, but they don't know how to stop that. I said, if you can meditate, stop working for 3-4 years, eat nothing, but practice meditation, that anger will be removed. The universe will be better. โอเคโดยการกลับสำหรับคนในขนมอัฟกานิสถานได้ในขนมสหรัฐอเมริกาได้นั้นสัตย์แต่เจี๊ยการล้างโดยสาธุสะนังจังบาสัมใบบาสันจังเอาไปพบโลกนี่สกสบายต่างออกคนนี้หรือก็หล่อล้างโลนาแต่มองคุยจำรานวิปัสสนานั้นให้กำเอาตัวสะนังวิกาแต่วิกาคือเพื่อเอาไปพบโลกนั้นมันสบายดี This is terrible. That anger creates hell, not after death, here and now. คือมีในทางตัวสะนังวิบังการนรุหรือทานนรุนั่งเอายืนตรงปัจจุบันนั่งแต่มาดองมันจำบัดต่อแต่ยืนงอบตือหายบานตือทานนรุนั่นที So to stop that anger, to handle this anger wisely, we have to follow the Eightfold Noble Path, what is known as meditation in these days. โอเคจังដើម្បីកញ្ចាត់បងនៅទោសៈនឹងឯងលុះណាតែយើងដើរតាមមាគាបប្រតិបត្តិធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលយើងហៅថាចម្រើន meditation ឬក៏ចម្រើនកម្មដ្ឋានក្នុងពេលនេះ So when we are walking in the meditation, then we can, if we are really truly paying attention to the touching point, there's no anger can exist at all. នៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលយើងប៉ះហ្នឹងគឺមានន័យថាទោសៈអត់អាចកើតឡើងបានទេ So that anger, if you, as I said earlier, if you have to relearn in the Abhidhamma Sangaha, you will be complicated. This is not for me, I just want to run away. But when you do it, see inside yourself. It's very simple. Okay. ចឹងបើសិនជាយើងមើលរៀនតាមសភៅដូចជាវាស្មុគស្មាញច្រើនណាស់តែបើសិនបើយើងមកបប្រតិបត្តិទៅយើងឃើញវាផ្ទាល់ដោយខ្លួនឯងហើយវាកំពុងកើតឡើងហ្នឹងគឺវាងាយដើម្បីឲ្យយើងយល់ចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងបាន Now I think we are now already one hour. Lecture should be 1 hour. Otherwise, people can tire. Or I'm tired too. So, here in my instruction, every morning 9 a.m. and 2 p.m. again. It's just lecture time. It means just teaching you inside the Dharma, inside yourself, not in the book. You don't need any book, but I will teach everything inside. Okay. លោកតាម៉ោងនេះជាម៉ោងការបង្រៀនធម៌នៅក្នុងខ្លួនយើងតែម្ដងមិនចាំបាច់មើលសភៅហើយម៉ោងពេលវេលានេះគឺមានម៉ោងព្រឹកម៉ោង9ហើយម៉ោងថ្ងៃគឺម៉ោង2 So we have a schedule. We will do tomorrow from 5:45 walking meditation around here. Maybe I will do the same with you. And now we are going to do sitting meditation as a guided one. I can teach and I will do the same time in the meditation with you and he will translate. Okay? Okay. ឥឡូវនេះយើងអង្គុយចម្រើនសិនណាយើងអង្គុយចម្រើនហើយអាត្មាភាពក៏អង្គុយជាមួយញាតិញោមនឹងដែរណា Okay, now it is guided meditation and guiding and meditating at the same time. តទៅនេះគឺជាអ្វីដែលអាត្មាភាពនឹងបង្ហាញញាតិញោមឲ្យបប្រតិបត្តិតាមហើយជួយឲ្យញាតិញោមក៏អង្គុយបប្រតិបត្តិបដា Sitting meditation by paying attention to in-breath and out-breath is included in Kayanupassana-Vipassana. ញាតិញោមអង្គុយសមាធិ
giờ chặt tới cầm nát đằng tròn lại đằng hàm trên chỗ hai ca đã dừng cái vùng cầm nát đằng hàm trên chỗ này ấy cứ chia ca chấm ra nơi ca yan Vipassana. Majority of Buddhist people everywhere in my country too, they know the breathing meditation, Anapanasati. ភាគច្រើននៅក្នុងប្រទេសរបស់អាត្មាភាពគេស្គាល់អំពីការចម្រើនមើលខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងដែលហៅថាអាណាបានសតិ When you do this Anapanasati, just observe the breath regularly, not doing it fast and slow. ការដែលយើងកំពុងអង្គុយមើលខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលមិនចាំបាច់ដកដង្ហើមវែងពេកឬមិនចាំបាច់ដកដង្ហើមខ្លីពេកគឺបណ្ដោយឲ្យដង្ហើមនោះឯងប្រព្រឹត្តទៅតាមធម្មជាតិ As the doctor said when you were with the doctor, when doctor is checking your blood examination, and they said, take your breath regularly. នៅពេលដែលយើងទៅពិនិត្យឈាមម្ដងពេទ្យតែងតែនិយាយថាសូមឲ្យដកដង្ហើមតាមស្រួល Don't make it fast, don't make it slow, just normal breath, natural បើ breath. ចាំដកដង្ហើមលឿនពេកដកដង្ហើមយឺតពេកទេគឺដកដង្ហើមតាមធម្មតា You breathe like in everyday life. ដកដង្ហើមដូចដែលយើងរស់នៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃធម្មតា What we have to do is just pay attention to the breath or be mindful of in-breath and out-breath. អ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺត្រូវកំណត់ដង្ហើមចេញចូលតាមសង្កេតមើលដង្ហើមចេញចូលតែប៉ុណ្ណោះ Just follow and observe the natural breath as you are breathing in daily life. ការដែលយើងមកអង្គុយសមាធិនេះគឺគ្រាន់តែជាវិធីសាស្ត្រដើម្បីឲ្យយើងតាមកំណត់ដឹងដង្ហើមចេញចូលដែលយើងប្រើប្រាស់រាល់ថ្ងៃក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃ When you follow the breath as it breathe in everyday life, it is called natural breath and it is called anatta breath. អ្វីដែលយើងរៀនកំណត់ដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងគឺមានន័យថាមកមើលដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងតាមធម្មជាតិធម្មតា If you do it quick, if you do it slow, it is atta breath. Atta breath is something wrong because the Buddha doesn't teach atta. He teaches anatta. បើសិនបើយើងទៅបង្ខំដង្ហើមនឹងឲ្យវាដកវែងដកលឿនឬដកខ្លីនោះវាមិនមែនជាអនត្តាធម៌ទេវាជាអត្តាធម៌ព្រោះថាអនត្តាធម៌មានន័យថាជាធម៌ដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមហេតុរបស់វាតាមធម្មតា Anatta breath is natural breath as you are breathing in daily life. ពាក្យថាអនត្តាដង្ហើមចេញចូលដែលជាអនត្តាធម៌នេះគឺជាធម៌ដែលយើងប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនឹងឯង As in a walking meditation, when you are mindful of your breath, there is no anger at the moment. សូម្បីតែហើយទៅនៅពេលដែលយើងដើរក៏ដោយកាលណាយើងកំណត់មិនបានយកសតិយើងទៅកំណត់កន្លែងជើងដើរនឹងទេបើយើងកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលវិញម៉ោងហ្នឹងក៏មិនអាចមានទោសៈកើតឡើងបានដែរ
So the purpose of this breathing meditation, anapanasati, is to reduce anger or to remove anger. អានិសង្សនៃការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានគឺជាស្ទើអាណាបានសតិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺជាធ្វើឲ្យយើងនឹងអាចកម្ចាត់បងនៅទោសៈបាន When you are strongly angry, if you experience with the strong anger, and if you take deep breath, that anger disappeared. បើសិនបើយើងមានកំពុងតែខឹងខ្លាំងនៅពេលដែលយើងខឹងខ្លាំងកាលណាយើងយកចិត្តយើងមកកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលមានន័យថាមកហ្នឹងគឺទោសៈហ្នឹងវារសាយបាត់ទៅ This is the reason why many people like this meditation, because it has nothing to do with the name of Buddhism, but it has to do with the Dhamma. Okay. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលមនុស្សទូទៅចូលចិត្តចម្រើនអានាបានសតិកម្មដ្ឋានដោយសារអានាបានសតិកម្មដ្ឋាននេះអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងឈ្មោះរបស់ពុទ្ធទេឈ្មោះរបស់គឺជាធម្មៈសុទ្ធៗមក Buddhism cannot be with you everywhere you go, but Dhamma is with you everywhere you go. មានន័យថាព្រះធម៌គឺជាតួយើងនឹងតែម្ដងដែលយើងទៅណាក៏ជាធម៌ដែរប៉ុន្តែបើឈ្មោះថាពុទ្ធសាសនាបញ្ញត្តិដែលសន្មតទៅលើពាក្យឈ្មោះនោះអាចមិនទៅជាមួយយើងទេ What you have to do is to switch on mindfulness, awareness or attention to realize what is going on inside yourself. អ្វីដែលយើងកំណត់ដឹងអ្វីដែលយើងត្រូវរៀនគឺមានន័យថាមើលដង្ហើមចេញចូលរបស់យើងនឹងកំពុងកើតឡើង This is the reason the Buddha said appamadena sampadeta. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងនៅព្រះគាថាមួយបាតថាអបមាទេនៈសម្បាទេថៈទំហេរិណៈទាំងឡាយ Be mindful. អ្នកទាំងឡាយមិនក៏បីប្រមាទឡើយ Be mindful of everything as much as you can. ចូលយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅអារម្មណ៍ដែលអ្នកកំពុងកើត Being mindful of whatever rises and passes away, it is called mindfulness, satipatthana. កាលណាយើងយកសតិរបស់យើងទៅកំណត់ដឹងរាល់អារម្មណ៍ដែលកំពុងកើតនោះឯងលោកហៅថាសតិប្បដ្ឋាន When you see that even, for example, anger rises, passes away, anicca. When you see anicca, it is called vipassana. នៅពេលដែលទោសៈចិត្តកើតនៅពេលដែលទោសៈចិត្តនោះរលត់ទៅវិញហើយយើងឃើញសភាវៈនៃការកើតរលត់នោះឯងជារបស់មិនទៀងថាទោសៈនោះជារបស់មិនទៀងអាការដែលយើងឃើញចុងឯងភាសាធម៌គេហៅថាវិបស្សនា This is why scientists love that Buddha's teaching, because there is nothing to do with the praying or prayer, but practice. នេះហើយគឺជាហេតុផលដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីកំពុងតែចូលចិត្តនៅអ្វីដែលព្រះពុទ្ធបង្រៀនយ៉ាងខ្លាំងដោយសារมันមានអ្វីដែលត្រូវធ្វើពាក់ព័ន្ធដោយការស្វាត់ជាយដោយការបន់ស្រន់ឡើយ The Dhamma is totally true even in this modern science age and technology time. ធម្មៈគឺពធរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះអាចបង្ហាញឲ្យយើងឃើញយ៉ាងជាក់ច្បាស់នៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹង
ក្នុងសម័យកាលទំនើបជាសម័យ technology It means one of the quality of Dhamma akaliko. ហើយនៅក្នុងគុណរបស់ព្រះធម៌ក៏មានគុណមួយនាមថាអកាលិកោឲ្យផលមិនរងចាំកាល Every time, anytime, everywhere, anywhere the Dhamma can exist. ថាដែលមានអត្ថន័យថាឲ្យផលមិនរងចាំកាលមិនចំពោះតែនៅក្នុងពេលវេលាណាទេមិនចំពោះតែនៅក្នុងទីណាទេកាលណាមគ្គកើតផលកើតមកមួយរំពេចនោះឯង Even flying in the airplane, if you have nothing to do, you can close your eyes and just pay attention to yourself. And this is called meditation, even flying. ទោះបីជាយើងកំពុងជិះយន្តហោះពេលក៏យើងអាចចម្រើនវិបស្សនាបានដែរចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងបានដែរកាលណាយើងយកចិត្តទៅកំណត់ដឹងត្រង់អារម្មណ៍អ្វីដែលកំពុងកើតឡើងនោះឯងហើយជាតួសតិប្បដ្ឋានចឹងញាតិញោមអាចសម្រាប់បានព្រោះដោយសារម៉ោង10កន្លះហើយចឹងខ្លាចញាតិញោមត្រូវការទទួលទានអាហារត្រៀមខ្លួនដើម្បីទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ហើយម៉ោង1ញាតិញោមចូលមកអង្គុយនឹងដោយខ្លួនឯង
ម៉ោង 2 អាត្មាមកបង្រៀនតទៀតម៉ោង 1 ក៏អាចលោកមុនមកដែរតែគាត់ថាលោកនឹងបង្រៀនញោមម៉ោង 2 បង្រៀនជាទ្រឹស្ដីហើយពេលល្ងាចយើងអាចដើរចង្ក្រមតែពេលថ្ងៃយើងអង្គុយនៅក្នុងទាំងអស់គ្នាដើម្បីដោយសារវាក្តៅថ្ងៃក្តៅយើងមិនអាចដើរចង្ក្រមបានភ្លាមទេណាហើយញោមសូមបញ្ជាក់ថាពេលដែលយើងទៅទទួលទានសូមកុំព្យាយាមអង្គុយគៀកគ្នាឬប្រាជ្ញគ្នាពេលប្រាជ្ញគ្នាយើងមានច្រើនណាស់អញ្ចឹងមកនេះសូមរក្សាភាពស្ងប់ស្ងាត់ទាំងអស់គ្នាណា We should respect ourselves and each other because we come here to practice meditation. We have to respectfully practice, right? ថាឲ្យដោយសារយើងមកហ្នឹងដើម្បីបប្រតិបត្តិធម៌អញ្ចឹងយើងត្រូវគោរពខ្លួនយើងគោរពការបប្រតិបត្តិរបស់យើង This means we are taking care of our teaching. មានន័យថាយើងត្រូវតែគោរពព្រះធម៌ We have to respect or teach the teaching of Buddha by ourselves. Then other people can respect. If we do not respect, nobody will respect this teaching. បើយើងមិនគោរពព្រះធម៌ទេដោយខ្លួនឯងទេអ្នកដទៃក៏មិនគោរពព្រះធម៌ដែរដូចតែយើងដែរអញ្ចឹងសូមញាតិញោមទាំងអស់តាំងចិត្តដើម្បីគោរពព្រះធម៌ទាំងអស់គ្នា At the same time, we have to practice loving kindness to love each other. Even if there's some problems individually, we have to be patient. Kandi. លោកថាយើងត្រូវផ្សាយមេត្តាចិត្តទាំងអស់គ្នាហើយក៏ព្យាយាមខន្តីគ្រប់អេរិយាបថដែលយើងប្រព្រឹត្តការរស់នៅជាមួយគ្នាតែងតែមានការប្រោះទាំងពីគ្នាសូមឲ្យខន្តីទាំងអស់គ្នា At 2, I will come back again and give a lecture. ម៉ោង 2 អាត្មាភាពនឹងមកដើម្បីសម្ដែងពធនិងពយល់ពីវិធីការបប្រតិបត្តិតទៅទៀត Maybe some people, you can do walking meditation here, even in the room. It's got good space here, quite good space here in the room. Okay. Or maybe some upstairs. ครับ Walking meditation. លោកថាញញោមអាចដើរចង្ក្រមខ្លួនឯងក៏បានដោយតែលោកបានប្រាប់អញ្ចឹងមានន័យថាកំណត់ដឹងនៅពេលលើកជើងទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះតាមឲ្យទាន់កន្លែងប៉ះទៅទោះបីដើរនៅខាងលើក្តីនៅខាងក្រោមនេះក្តីតាមអធិស្ស្រ័យដោយសារកន្លែងយើងវាទូច I believe that every one of you have already experienced with sitting meditation. I want you to try walking meditation. លោកថាអាត្មាគិតថាញាតិញោមប្រហែលជាធ្លាប់អង្គុយសមាធិនឹងច្រើនហើយអញ្ចឹងចង់ឲ្យសាកល្បងការដើរចង្ក្រមម្ដង The doctor knows better than I do. Walking is much better than sitting, right? ពេទ្យអាចដឹងច្បាស់ថាការដែលដើរច្រើនល្អជាងអង្គុយ Now this morning what I'm teaching is Anapanasati and Kayanupassana. The walking meditation is included and Kayanupassana Vipassana. ព្រឹកនេះអាត្មាបានបង្រៀនអំពីការដើរចង្ក្រមហ្នឹងហើយនឹងបង្រៀនពីការដកដង្ហើមចេញចូលដែលរាប់បញ្ចូលក្នុងអានាបានសតិ Shall we stop here? អូខេយើងសម្រាប់ទាំងអស់គ្នាសាធុសាធុសាធុ Yo cari tao tu sao pun tu kamar